Mwana Ndumba, Mwana Toko, Luisa, Luisa Gomalongi mamono, Pangeno Madia. Voa kinu yengudi yako. Voa kinu yosedi yako. Toma kubazitisa. Toma kubazitisa. Ngudia mbuta kalake kalanga. Ngudian leke kalake kalanga. Sedian mbuta kalake kalanga. Sedian leke kalake kalanga. Kanti ngudi yese mosi kakabikala. Idina vovoa kinu yengudi yako wa kinu yesedi yako. Toma kubazitisa. Toma kubalela. Ubazitisa kiki lubavane fulu kia okia ngudi yovose. Kakala wankufi. Kakala wa fioti. Kakala wanda. Kakala nene. Kakala vo keti wei kenena. Kakala vo lau kena. Kanti voze kakavo yani iwaguta. Wavaikise wavanti antango yai. Toma kubazitisa. Kadi voto akinu yengudi. Voto akinu yese. Ketu monanga. Ketu monanga kikilo kovo. Mfunu bena. Ketu kubavana kikilo mfunu ko. Kanti voka benadi akakuvuba fuidi kala. Boso kubavana mfunu. Kanti ntangwa iluti di kala. Ntangwa iluti di mono kina yakala ngudi ame. Ngudi ame. Ngudi anu wangu tafunkaka ame. Kafua. Ntama kafua. Ngudi ame kasadila. Muna mwana fiote nanga mvula zizoli kasadila. Ngudi ame kazaya ngudi aniko. Mama ame kina kakala vovuende kaka voto jaula ke jaula. Ko mama ame. Mono yamvovesilanga. Mama. Ngidi ya ngudi wafoga ni ntama ntanguza onto kaka mama ame. Yani kamvovesanga. Katukoko zowa. Kadikuze mpasi zinazivanga ko idia odina utavovile mpile ayi. Wunu kiaki. Ngudi ame kenadi ya kamoyoko. Mboene wau mpasi zina ngudi ame kamonanga munantima. Mkondo kwa ngudi. Idina vo. Longi mitavana. Kwa Mwana Ndumba, Mwana Toko. Wakinu yengudi yako. Wakinu yosedi yako. Ubazitisa. Ubavana kikilu mfunu wa unawangudi yose. Kadi unu voka benadi ya kamoyoko. Mpasi divanga ngumuntima. Ukuza vovavwa kele ya zayao. Ngaya di vovesanga mama vozole kunzolanga. Ngaya di kumvuika. Ngaya di kumgiangalela. Kanti kenadi ya kakufuidi kala. Idina vo yeno lo akini yengudi yomase. Lubavana kikilo luzitu. Lubazitisa kikilo lubavana. Efulu kinabafu anukini. Iwuna